1937 сыллаахха 29 декабря төрөөбүтүм. Хамаҕаттаҕа. Ону өссө этэллэр этэ, ол кэнники сыл бүтэһигэр оҕолору суруттарыгар өссө ол инники төрөөбүт буолуохтаахпын да последний запиһынан сааһым онон барар. Уонна аҕам сэрии 4-2 сыллаахха ыҥырыллыбыта уонна үлэ фронугар сылдьан баран 4-2 сыллаахха Кангалааска Сангаарга үлэҕэ ыыппыттар Чоххостааныгар. Ол онно били сэрии буолан онно чоҕу заппааһыраарлар ыҥырыллыбыт дьону бүтүннүү сорохторун Сангаарга үлэҕэ ыытан биир сыл үлэлэтэн 42 сыллаахха миигин 45 сыллаахха куоракка кэлэрэн таайдара бааллар этэ. Биир таайа саҥаспына иитиэх кыыстаах этэ онно кэлэрэн эдьиийбин кытта кэлэрэн хаалларбыттара Дуняны кытта. Онно 42 сыллаах ыллыт. Аҕам ранее буолан 45 сыл кулун тутарга ранее буолар улаханнык ыараханнык кеннисбери ылыыга курдат түөһүн оскуолка дьолу көтөр. Ол онно биир сылы быһа госпиталга госпиталга түһэрэн кэлэн бүтэһигин чытаа сытан баран күһүн ыкса күһүн кэлбит 46 сыллаахха. Онтон ол 46 сыллаахтан дьэ төптөрү диэбит Хамаҕаттаҕа тахсыбыппыт. Ийэм буоллаҕына 42 сыллаахха ыарахан ыарыыттан өлбүтэ. Уон миигин батыһан киирэн куоракка өлбүтэ. 42 сыллаахха батыһан киирэн. Онно кини баара-суоҕа икки эрэ ый курдук сылдьыбыта. Миигин көрөөрү киирэн онно быстыбыта. Ону ийэм өссө ханна көмүллүбүтүн билигин аһыс да билбэппин куоракка. Онтон ордук сэрии бүтэн куоракка оттон оҕо оҕо кыра сааһым онно ааспыта. Аччык тоом оннук-маннык уочарат, килиэп уочарата иҥин ыарахан кэмнэр этилэр. Бары үлэлииллэр этэ, биһи оҕолор онно Өссө уонна кыра сылдьан биир сүөһүлээхтэр этэ, тугун боруостатаары биир кырдьаҕас нуучча оҕонньоро баара бостууктатар этилэр оҕолоро. Сүөһүлэри уораллар этэ. Оччолортон да уоруйах баар бөҕө ол. Онно биһи оҕолор дьэ баран дьэ тэҥҥэ оонньуу таарыйа сайын дьэ бостууктуур этибит. Ньукуола таҥарын таҥаратын таҕынаан Ньукуола таҥарата урут улахан томторго турар этэ. Тула өттө ханан да дьиэ суох этэ. Ити аллараа баар Тысяча мелочей үрэҕэ диэн биһи сөтүөлүүр үрэхпит этэ. Ыраас. Онтон тэйиччи этэ, дьиэлэр арыычча. Вот. Ситинник дьэ сэрии кэмин аһаран улаатан 46 сыллаахха дьэ аҕам хомуйталаан сэрииттэн кэлэн тыаҕа таххыбыппыт. Ол таххан мин 47 сыллаахха первый кылааска киирбитим. Уонна оттон биэһин алтаҕа биэһин биэскэ бүтэрэн сэттэ кылааһы бүтэрэммин онно холкуоска комсомол путевкатынан үлэҕэ хаалбытым. Аны киһи, киһи, киһи тиийбэт диэн оччолорго сэрии кэнниттэн үлэһит барыта фронтовиктар, араанньы буолбут дьоннор, кырдьаҕастар оннук хаалбыт кэмнэрэ буолла. Оннуттан Ленин холкуоска үлэлээбитим. Онтон 56 сыллаахха речной порка киирэн речник, речник буолаарбын үөрэххэ туттарсан баран таххан холкуоспар таххыбытым кэннэ председателим көрсөн суопар үөрэҕэ үөрэҕэр бараҕын дуо? Биһиэхэ быйыл газ биэрэн биир массыынаны биэрэллэр, саҥа массыынаны. Уонна суопар тугун миэстэтин биэрдилэр, автошколаҕа куоракка киирэн үөрэниэн этэ диэт. Ээ дьэ мин үөрүүнү кытта бу оччолорго суопар үлэтэ диэн алдьархай буолла. Ымсыыра көрөр этибит массыыналары. Холкуоска оччолорго полторатонка, биир газ биэрэн биир, биир ЗИС, ЗИС 355 баарбыт этэ. Мин куоракка үөрэнэ киирэн 5-6 киирэн баран 5-7-ҕэ бүтэрэн холкуоспар таххаммын 5-8-ка үлэлээбитим. Онтон армияҕа баран сулууспалыы барбытым. Армияттан эмиэ водителинэн ырыттым. Бастаан артиллерийскай чааска артиллерийский минометный полк диэн катюшалардаах чааска биир мас катюшаны миэхэ устудуобуйа биэрэ көрдөн сылдьыбыппыт. Ону түөрт ый курдук сылдьыбыппыт кэннэ биһинэ атын саҥа чааска ыыппыттара. Саҥа танковай чаас тэриллэр, онно БТРМ диэн танк ремонтный мастерскойга онно иппиттэрэ. Онно бараммын мин биир техническэй массыынаттан монтажнай массыына уонна сварочнай агрегаттаах массыына балтараа курдук сылдьыбытым. Ол кэнниттэн аны чааспытын уларытан ракетнай чаас оҥорбуттара. Ыраах межконтинентальнай көтөр ракетаны. Ону миэхэ эмиэ тягач Крас 214 диэн крас туттарбыттара. Ол краһынан оттон дьэ онно учениены үөрэнэ үөрэҕэ баран туох государственный экзамениттэн Байконурга баран туттарбыппыт ракетата. Мин түөрт ракета тыытыгар сылдьыбытым. Икки тыыбыт биир түүн биир күнү сыттарбыттара уонна икки тыыны атын чааска илдьэн суоппардары ыалдьыбытыгар миигин ыланнар онно эмиэ туох сылдьыбыт. Онно биһи балтараа ый курдук сылдьыбыппыт Байконурга. Онтон кэлэн туттаран бүтэн уже дембелим кэлбитэ. Ыкса күһүн хойуу октябрьга биирдэ босхолообуттара миигин. Дигинэн туохха августка иһин барыахтаатым. Ону ракетнай чаас буолан илдьэ сылдьыбыттара. Онтон дьэ биһи туохпут биир табаарыс биисэрдээн уол үнтү куолулаан эмиэ бу саха ириттэн ыҥырыллыбыт киһи биһи суолбут айа сабыллар манна тоҥор биһи үчүгэйдиэхпитин наада уу суолун диэн Киринскэйгэ ыллыкатан кэлбиппит. Кини Чита уола, Чита, Читаҕа таба дьонугар сылдьан икки нэдиэлэ урда иннинэн күрүөйдээн баран кэлбиппит уже өрүс тоҥо алта Киринскэйтэн манна катан кэлбитим билим пуорка. Онтон тахан холкуоспар үлэлээбитим. Холкуоспар Ленин холкуоска үлэлээтим. Онтон 67 сыллаахха уопсай Нам совхоһа тэриллибитэ. Ол Нам совхозка аны дириэктэри тиийээчин саҥа дириэктэри тиийэргэ Петров Семен Фомич диэн дириэктэр миигин миэхэ суопарынан кэл саҥа газиктаахпын диэн онно ылан аны Хомустаахха көһөн кэлбитим. Хамаҕатта дьиэ туттан уже үчүгэй баҕата олорбуппут, ону бастакы уолбут төрөөбүтэ. Онтон Хомустаахха кэлэн икки этээстээх дьиэҕэ үһүс этээстээх дьиэ саҥа тутуллан бүтэн эрэр, онтон биэҕэ биир квартираны биэртэрэ. Онно олорон олорбуппут уонна туран туохха 72-гэ дьиэ туттубуппут. Таас дьиэ кутан кутан оҥоруу. Оннуттан Хомустаахха Нам сопхуоска ол бастаан директоры тиэйдибитим. Ол кэнниттэн лесовозка үлэлээбитим, завгардаабытым. Туох техника безопасной инженеринэн сылдьыбытым, үлэлээбитим. Уонна туох запчас ылааччы экспедиторынан эмиэ үлэлии сылдьыбытым. Түксүн завгардаабытым уонна суоппардаабытым. Оннуттан лесовоз массыынаҕа, самосвалга үлэлээбитим. Онтон 85 сылга бу куоракка киирбитим. Куоракка киирэммин Первый грузовойга эмиэ водительнай киирбитим. Ордук. Тугум армия диэн суоппар иккис кылааһын туттарбытым. Онтон манна кэлэммин гражданка так кэлэммин совхозка, холкуоска үлэлии диэн 64 сыллаахха первый кылаастаах суоппар буолбутум. Уонна тракторист специальноһын ылбытым. Первый. Ордук. Онтон Нам сопхуоска кэлэн эмиэ сайынын комбайнердыыбыт уонна онно эмиэ права туттарбыппыт. Онно первый кылаастаах тракторист праватын ылбытым. Кирдик үлэлээн. Николай Иван диэн кырдьаҕас оҕонньор баарта. Ол кини миэстэтин ылбытым мин. Мин кини миэстэтигэр ону табаарыстаатым туох прораб Кырбаһааҥкы. Ол буолла эттээди, сүбэлээтэ. Кини эмиэ дьиэ туттубута. Ити Сургучевтар иһин олоро сылдьыбыттара дьиэ. Это урут туттубуттара. Ону миэнин курдук тутун. Айас чэпчэки диэн оҥоһуута. О малын диэн ол үйэтэ иҥэн оннук маннык. Уонна оҥоһуута боростой, боростой. Кини атын, атын оччолорго чеченнэр иһин кэлээччибиттэр. Олор кэлэн үлэлээн бүтэрбиттэр буолла. Ээ, давай оннуктан оҥоһунна. Оттон мин маһы көппүтүм. Дьиэ, дьиэ маһа тиийэр маһа. То кэрдэн, тыа таас дьиэтэ ту. Бу, бу миэстэҕэ ыл, бу Уйбаанныын атастас, Уйбаан атастаахтаабыта оччолорго. Ону атастаһан дьэ ити куораттан киирэн биир массыына 5 тонна сиэмэн атлаан таххыбыппыт. Уонна мин биир уоллуун икки айаҕын кутан оҥорбутум. Састаабын уонна оччолорго кочегаркалар бааллар этэ чох кэннэр. Онно кочегаркаҕа үчүгэйдик умайдаҕына маннык таастар бааллар, ууллуур таастар. Олору хомуйан. Ону буккуйаммын кумахтаан, сиэмэннээн буккуйан ити оҥорбутум. Уонна свалкаҕа бытыылка диэн оччолорго туох да алдьархай буолар. Бытыылканы ортотугар симитэлээммин. Туох сампаан бытыылката диэн, туох диэн, баанка диэн иҥин диэн үлүннэрэн ити таһаарбыт. Бүтүннүү бүтүнүү иһэ таас диэн. Дьон кэлэн сэргиир көрөр этэ дуу? Дьоннор дьэ сэргээн көрөллөр этэ. Үрдээн итириргээбиттэрэ. Тоҕо ол гынан баран ким да эн кэннигиттэн туттубатаҕа быһылааҕа дии. Суох, туттубатахтара. Онно алебастр көстүбэтэ, ис өттүттэн штукатурка дылырбар. Оччо алебастр буоллаҕына сылааһы тутар. Оттон биһи буоллар ыксаан сиэмэннэн сыбааҥҥа көппүт онтукпут тымныы ол сиирэр этэ кыһынын, көлөһүнүрэр. Ордук. Оччолорго оһох буолла, икки оһохтоох, икки, икки оһох, кирпичэ оһохтор. Система диэккэн икки оҥостубуттар. Оннук. Ордук. Сарсыарда саһарха сандары дьэргэйдэ ырыалар тойуктар ытыллан бардылар эһэкэй аһоокай эһэкэй аһоокай бу кэмҥэ буолаҕа бурдук үлэтигэр Сүүрүктэ кырыалар, сүрэхпин сүрэхпин эппэттэ, эһэхэй, аһоохай, эһэхэй, аһоохай. Кустукта кырыалар, кубалы көттүлэр, эйэни айдылар, ырыаны ыллатылар ыллатылар эһэкэй аһоокай эһэкэй аһоокай Мин куоракка киирэммин дьэ активнай бөҕө буолан. То первый курсовойга үлэлиирбэр нууччалар вообще бу куораттар туох да өрөбүлү да сүгүн өрөөбөккүн. Өрөбүлгэ массыынаҕын оҥостоҕун уонна айан да сарсыарда 7 чааска таххаҕын массыынан таххыахтаах. Ол таххан киэһэ ханна эмэ ыраах учаастактарынан, оруйуоттарынан сылдьабыт. Уус Алданынан, то Горнайга, то туохха мэҥэлэринэн обеспечигинэбит намынан чоҕу. Уонна ыраах рейстэргэ Ньиэбэргэ сылдьабыт, командировкаларга барабыт суол оҥоһуутугар биирдии, иккилии ый. Суол, суол нөҥүө кыһын өрүс нөҥүө таххаммыт командировкаланан онно сытабыт, суол аһыллыар дылы үлэлиибит. Ордук сүрдээх күүрээннээх үлэ этэ. Оччолорго массыынаны туруорбаттар, массыынаны ремоҥҥа кэлэрдэххинэ атын массыына олордон ыыталлар. Турар массыына үөрүйэхтээххин. Ремоннанар кэмҥэр адьас чопчу ремоҥҥа киириэхтээххин. Техобслуживание диэни киэһэ үспэйдээн, алтаан үспэйдээн кэлэн мастерскойга киирэ охсуохтааххын. Сарсыарда сэттээн тахха охсуохтааххын. Байыаннай курдук эбит. Ээ, байыаннай курдук. Тур ресторан иин көлөһүн аллына киирбит буоллаҕына киэһэ кэлэрэн уста охсоҥҥун туттаран эбийэн сарсыарда бэлэм ресторан оҥороллор. Головка мотор головка төрүллүбүт иһин буоллаҕын барытын уларыта охсуллар түүҥҥү симиэнэ. Оны ити кыра уолум ону үлэлэһэ дьыбыта. Түүҥҥү симиэнэ. Мин ресора мин ресорабын эмиэ оҥорсубут эттим. Ресора тастаҥабыт. Оннук алдьархай туох онтон дьэ пенсия таххан бараммын 1366 үлэлии сылдьыбытым, онтон атын тэрилтэлэргэ дьуһуурустубаҕа үлэлии сылдьыбытым. Онтон тохтообутум кэннэ табаарыстарым «Ээ, дьэ тугу манна дьиэ аһатаҕын оҕо көрбүтэ буолан, давай биһигини кытта оһуохайга ырыт, ырыаҕа ырыт» диэннэр угуйаннар туохха уонна Ветераннар туохтара курууппалара бааллар. Ол курууппаларга киирдим. Онно дьэ ол дьэ онно-манна самодеятельность, ол-бу күрэхтэһиилэри иһиннэрэ оҥороллор. Дьэ ол киирэммин ити хуордарга холбоспутум. Ол хуорга киирэммин тылласпытым, онтон туран туохха 2000 Алта сылтан ылта баальнай үҥкүүгэ кыттыспытым. Баальнай үҥкүүгэ туох күрэхтэһиитигэр хас эмэ оройуоннарынан Намҥа таххан иккитэ тахха илдьибитим күрэхтэһиигэ. Онно син миэстэлээбит. Лично бэйэм биирдэ иккис буолбутум уонна төрдүс бэһис буолабын. Нааччы Уоннаттан сахалыы үҥкүүнэн Москва бара сылдьыбыппыт. Москва барбыппытыгар Гран-при буолбуппут. Ол онно манньатын биһигини Дубайга туох миэстэ биэрбиттэрэ. Путевка. Выступайдыырга. Онно бара сылдьыбыппыт. Хорга буоллаҕына Венгрия тахха Венгрия бара сылдьыбыппыт. Венгрия баран кыттыыппыт уонна бу Читаҕа Дальний Востокка эмиэ туохха баран дьиппит Владивостогунан уонна Санкт-Петербурга аан дойду күрэхтэһиитэ эмиэ туох Первый местаны ылан көрбүппүт. Кэрийбит ахан эбиккин. Кэрийбит ахан эбиккин. Кэрийэ. Молодец. Бэйэм ото туристаан эмиэ балай да кэрийдим. Турцияннан, тугунан, Вьетнамнан, Өссө диэ. Таиланднан. Оттон Натааны кытта хайдах билсибиккин кэпсээбэтин ээ. Ону кэпсээри дьаһаам интэриэһинэй онно ыттаа. Интэриэһинэй. Кини туохха 61 сыллаахха. Мин армияттан кэлдим. Кэлэн бу холкуоска сварщиктаатым. Сварщик суох, сварщик үөрэ уже үөрэним. Үөрүйэх буола кэллэ. Ол сваркалыы сырыттахпына Туохха Быһыттаах, Быһыттаах диэн сайылыкка үүт собуотун тэрийбиттэрэ. Онно кини Көбөкөнтөн кинини анаан онно маастарынан аҕалбыттар этэ. Көбөкөҥҥө үлэлиир уонна Бартыһааҥҥа эмиэ үүт собуотугар эмиэ маастардаабыт. Уонна ол биһиэхэ хамаҕаттаах ыыппыттар. Ону көрүстэхпит. Ону буоллаҕа дьэ станция иһин оттон киэһэ көрүстүбүт. Биирдэ хап-хатыгар уп-уһун кыыс баар. Үҥкүүлээбит. Уонна туран дьэ эттэ. Сүөҥэйдэрин кыайан ииппэттэр. Ону икки үлэһиттээх уоллаах кыыс. Онтулары кыайан ииппэттэр, ону биһи хомсомуоллар да таххаммыт да көмөлөһөбүт диэн. Быһыттаахха таххан сүөҥэ ииттибит. Эри оччолорго эрийэр барабааннаахтар, барабаан эрийэммит. Онно дьэ ол саас сэммит киниэхэ тахха миэхэ тахха көмөлөөт дьэ оннук маннык диэн туох бүтэн киһи массыынабынан таххан онно киниэхэ көмөлөөн киллэрэн таһаарабын газ биэн бүттэх дьэ дьиэлытыт. Ордук билистибит ол саас. Үчүгэй саас туох мойуоккалыыр этибит, мойуокка айдьабыт, ырыттыбыт оҕолор, ыччаттар тыаҕа таххан. Аны биирдэ дьэ ол туохха олорор буолла. Дьэ миигин атаар диэтэ. Айахпын онно тыаннан билэр буолла, тыаннан бэйэтин. Аны дьэ онно оччотооҕу оҕолор интириэһиргээн Гаанньабытын дьэ былдьаатылар дииллэр. Онтон дьэ ол ол саас сааһыары дьэ бу өрүс аһылла илигинэ сыбаайбалаабыппыт. Мотоциклынан Бартыһааҥҥа баран билсиһии буолта. Аны ииппит ийэтэ, ииппит аҕата бааллар. Тулаайах. Кини манна куоракка олохсуйбуттар. Ону аҕалара эрэйдээх 42 сыллаахха манна туохха тутууга техника ремонугар сылдьар киһи сылдьыбыт. Уонна туох эрэ тимиргэ оҕустаран өлөр. Ыарахан грузка. Ол өлбүтүн кэннэ ийэлэрэ икки кыыһын илдьэ бартааҥҥа таххыбыт. 42, 43-кэ таххыбыттар. Ол таххыбыттарын кэннэ кинилэри буоллаҕына онно аймахтара Сиипсэптэр диэннэр бааллар, аҕаларын аймаҕа, быраатын дьоно бааллар. Сиипсэ Уйбаан диэн баар этэ. Ону кинилэри ону арыыга олохсуйбуттар. Ону аччыктааһын кэмнэрэ буолуо онно ийэлэрэ дэлби ыалдьыбыт. Ону кыра кыыһын биэрэн ыыппыт иитиэххэ. Кини, кини хаалбыт. Ону кыра кыыһа тиийэн ытаан, айманан кыаттарбакка төптөрө аҕалан биэрдэр. Төптөрө аҕалан биэрэн бараннар Натааны илдьэ барбыттар. Ону маамам атаҕыттан куһаҕан быһыппытым диир. Ону күүстэринэн тоҕо тардан ылан суорҕаҥҥа суллаан илдьэ барбыттара кыһын диир. Туох да маамата хаалаахтаабыт кыратын. Онтон кыратын ыланнар детсадка дьааһылаа биэрбиттэр. Ол маамалара эрдэ онно ыалдьан өлөөхтөөбүт. Өлбүт. Оттон ол кыра балтым буоллаҕына аччык оҕону эмискэ эмискэ аһатаннар эмиэ өлөрөн ылыаллар детсадка. Аччык оҕону эмискэ күүскэ аһатаннар. Очоҕо бааллын Ордук. Ыарахан олоххо сылдьыбыт. Это сүрдээн туох бэйэтин син көрүнэ сүрдээн атаҕастыылга сылдьыбыт гынан баран бэйэтин кэнники улаатан баран сүрдээх спортсмен игин буолан ити бартааны иһин балайда аатыппыт киһи этэ. Сүүрүүгэ уонна ити копье барар, диискэ барар этэ. Үрдүгү үрдүгү ыстаныыга кыттар, барыта кыттар этэ. Кини биэн алта сыллаахха республикаҕа киирэн спартакиадаҕа иккис буолар. Ону сүүрүүгэ. Ону нуучча кыыһа кыайда диэбитэ. Нууччалар манна да сайдылаахтар бар. Кинилэр тыаттан киирбит дьоннор. Чуть каттардым диэбит дии кэпсээхтир этэ. Аны спортсменка ынтыан этэ. Уонна дьэ эмискэ дьэ урукку олоҕу охсон сүрэҕэр сүрэҕэ уонна ангина сиэн ону маннык туох Ыал буоламмыт икки уол, икки кыыс оҕолонон билигин 15 сиэннээхпит, алта хос сиэннээхпит, сиэннээхпит. Мин оттон бу кыра кыра кыыспар олоробун, билигин тутан пенсионер буолан 83 сааспын туолан. Ордук. Олох диэн сүрдээх үчүгэй. Ол гынан баран дьэ бу сааһырым санаатахха олус да түргэнник ааспыт эбит киһи олоҕо. Дьэ чаас үлүгэр. Ол кэмнэргэ оттон айа сииллэн суох, бириэмэ тиийбэт курдук этэ да. Бириэмэ бүтэ хаалбыт кырдьыбыт киһиэхэ. Ханна да үлэлээбэттэр. Уже пенсионер диэн буолар. Ол гынан баран билиҥҥи олоххоттон арааһынай олох араас тугар дьэ олорон аастыбыт, икки үйэ олордубут, араас былааска, араас тойоттору, тойоттор дьаһалталарыгар бу үйэбитин олорон аастыбыт. Урукку кэмнэргэттэн үлэ-хамнас баҕа, туох баҕаттан да билигин ыаллыы урукку биир үлэлээбит дьоннорбут, эһэлэрбит, аҕаларбыт үлэлээбит хара көлөһүннэрин бүтүннүү оттон билигин ыһан Советскай Союз урукку суолтатын сүтэрэр курдук дьаһаллар бардылар. Былаас, былааска арааһынай өйдөбүл баар билигин барыта атыыламмыт, хайдара атыыламмыт дьон былааска таххан олороллор диэн буолар. Урукку олоҕу умнар курдук барыта оннук бырааһынньыктары урукку Октябрьскай революцияны эйэлэһии диэн буолла. Урукку Сталин бу туохха бэс ыйыгар 12 күнүгэр куруук чэпчэтиини оҥорор бириэмэлэр эбит. Ону туох Россия күнүнэн анаатылар. Америка президенэ төрөөбүт күнүнэн ол Ельциммит ол бара сылдьан онно чиэстээбит. Кини чиэһигэр Россияны биһи уларыта туттубут, Советскай Союһу, коммунизмы суох оҥордубут диэн американецтарга баран дакылааттаан турар улаханнык киһигэ. Итинник предателлэр ити Горбачев курдук балыыҥка өйдөөх дьоннор олороннор урукку төһөлөөх үчүгэйдик сайдан барыа этибит, ол сайдан испиппитин туоратан атын капиталистическай олоххо киирэ сатыыллар. Урукку тэҥ быраап, урукку рабочай класс үлэтэ-хамнаһа билигин айас да көстүбэт буолла телевизорга. Телевизорга барыта көр-күлүү, ырыа-тойук, барыта ханна эрэ бырааһынньык эрэ көстөр. Хара дьон үлэһиттэр үчүгэй чулуу салайааччылар иҥин диэн суох, билигин аны көрдөрүллүбэт. Урукку коммунистическай ударниктар үлэ үлэ туһунан күрүүлээхтик үлэлээбит стройкаларга сылдьыы, эдэр ыччат туһунан комсомол, пионер диэн суох буолла. Урукку кэмнэргэ пионердэр, комсомоллар хайдах курдук үлэҕэ күүрүүлээхтик үлэлииллэрэ, коммунистар туох үчүгэй үлэһит буолан сайдан дойдуну өрө көтөҕүүгэ туох салайыыны кэлэрин эрэллэрэ диэн баар буолар этэ билигин аны оннук суох. Билигин барыта киинэбит икки туохпут телевизорбыт концерт барыта уонна киинэбит бүтүнү бандит өлөрсүү уоруйахтар тустарынан бандьыыттар тустарынан эрэ киинэ. Уруккуга буоллаҕына үлэ-хамнас туһунан дьон олоҕун туһунан. Аҥардас Тихий Дон ылын «Война и мир» киинэлэртэн элбэхтэр буолла. Оннук суох барыта токурутан көрдөрүү. Ол гынан баран олох инникитин баран иһэр, билигин даҕаны үчүгэйгэ тардыһааччы, утарылаһааччы баар, туох эрэ хардыы буолуо диэн буолар. Дьэ уонна тугу этиэхпиний, мин дьонум Барыта оҕолорум уолаттарым суопар буоланнар суопар үлэтинэн техника үлэлииллэр. Мин инбэлиит кыыһым Швеяны бүттэр Калининградка Калининградка үөрэнэр үрдүк кылаастаах швея буолбута. Билигин швея заводтара диэн суохтар. Онон таах тоҕо оннук маннык тоҕо гынан баран икки оҕотун иитэн биир уола билигин Санкт-Петербурга туох лесной хозяйство ол материалынан тутууну араас материалы тутууга үөрэнэ сылдьар гособеспечение. Оттон биир улахан уола уола кэргэннэнэн ыал ыал аҕата буолан олороллор. Онтон бастакы уолум оҕолоро кыыһа оттон тугу юрист диэни бүтэрбитэ, билигин оҕолоох, биэс оҕолоох, элбэх элбэх оҕолоох ыал ийэтэ. Уола буоллаҕына повар, толоҕун була илик. Оттон иккис иккис уолум буоллаҕына сэттэ оҕолоох, кэргэнэ сиэстэрэ. Билигин оттон билигин үс үс оҕото уже законный саастарын туоллулар. Аны түөрт түөрт оҕо хаалла. Бэйэтэ элбэх оҕо туохтара аҕата буолан кырдьаҕас дьон. Оттон бу кыыһым буоллаҕына түөрт оҕолоох, түөрт уоллаах. Кэргэнэ бу орто дойдуттан барбыта төрдүс сыла буолбута. Этэҥҥэ үлэлии сылдьар. Синема центр диэн кинотеатр салайааччыта, солбуйааччы салайааччыта үлэлии сылдьаллар. Итинник. Олох инникитин бара турар. Оҕолоро улахан уола ким Сингапурга музыкальнай үөрэххэ үөрэммитэ, струннай үөрэҕэ үөрэнэн, босхону үөрэнэн кэргэннэммитэ. Оттон иккис уола билигин Америка үөрэнэ сылдьар. Эмиэ туох экономист үөрэҕэр үөрэнэ сылдьар иккис курска киирдэ. Кыра кыра уола икки иккис кылааска таҕыста. Онтон кырата бу билигин үс саастаах киирдик. Мин кинилэргэ оттон бу доҕор күүс-көмө буолбута буолан олоробун. Этигирдик. Бэйэм оттон бу да буоллар онно-манна син общественнай туохха сылдьабыт. Арааһыны ансаамбылларга, хордарга сылдьабыт. Уонна кырдьаҕастар РРЧМ диэн баар кырдьаҕастар түмсүүлэрэ. Эмиэ онон сылдьан бу иллэрээ сыл Крымҥа баран кэлбиппит. Крымҥа баран татаардар бырааһынньыктарыгар кэнсиэрдээн кэлбиппит кырдьаҕастар. Междуводье диэн дэриэбинэ онно татаартар түмсүүлэригэр онно ыҥырыллан баран көрсүһэн кэлбиппит. Эмиэ наҕараада бөҕөнү ыламмыт махтанан сахалары көрдөрө кэлбиппит уопсай. То уонна манна онно манна кырдьаҕастарга сылдьан кырдьаҕастарга сылдьан кырдьаҕастар дьиэлэригэр кэнсиэрдиибит эмиэ оннукка манныкка сылдьабыт. Итигирдик. Күн күн иллэҥ суох. Олох бара турар. Саардаах аайы бириэмэ түргэнник барар эбит. Даже күммүт түргэнник бүтэр. Сарсыарда буолар, уже киэһэ буола охсор. Хайдах да туормастыыр кыах суох. Уонна дьэ бар дьонум этэбин да бар дьонум урукку үлэлээбит эдэр сааспар үлэлээн ааспыт дойдум дьоно Нам сопхуос үбүлүөй буолбута да. Былырыын буолбута 60 сыла. Ээ, Онно алтан сылыгар. Ыарыы буолан ылбатахтара. Ээ, бу саха дьонун биир баар суох сайыны көрсөр бырааһынньыктарынан саха ыһыаҕынан эҕэрдэлиибин. Бары сопхуоһум кырдьаҕас үлэһиттэрэ үчүгэйдик өссө даҕаны дьоҥҥутугар көмө күүс буолун, уһун доруобуйаланын. Эдэр ыччаттар дойдугутун таптаан, дэриэбинэҕитин тупсарыҥ, өссө да олох салҕанар, өссө да үчүгэйдик олоруохха наада. Биһи уопсайынан саха дьоно бэйэбит бэйэбитин көмүскэннэхпитинэ бу билиҥҥи кэмнэргэ сотору бу атын омуктар симиллиэх курдук буолан бардылар, балаһыанньа оннук. Онон хайаан даҕаны бэйэбит дойдубутун бэйэбит бас билэн, бэйэбит көрөн-истэн олордохпутуна аһынар. Ону эдэр ыччаттар биһи урукку үлэлээн кэлбит үлэбитин-хамнаспытын, олохпутун салгыыргытыгар баҕарабын. Үчүгэй, өссө да үчүгэйдик олоруҥ, доруобай буолун, дьоллоох буолун баҕарабын эһиэхэ. Бары үчүгэйи.